Tamacahut neɣ tamɛayt n Lunǧa yelli-s n Tteryel akked mmi-s n sselṭan. Amacahu. Wi d-yennan ahu, ad yaf lhu. Tamacahut-iw ad telhu, ad tiɣzif am usaru. Ttɛawaden-d at zik, asmi akken medden ufan-as ixef-is i ddunit, qqaren-d illa yiwen ugellid neɣ sselṭan, d aqerruy ɣef yiwet n tmurt iḥkem-itt s leɛdel, seg usamar ɣer umalu, seg ugala ɣer ugafa. Agellid-ayi meskin ur d-isɛi ara dderya, ur d-isɛi ara aqcic lammi d taggara leɛmer-is, lammi d ayen aɛrur-is yekna, tizmert-is truḥ tefna. Dɣa asmi t-id-isɛa, lferḥ i yefreḥ ur t-id-iweṣṣef ara wawal. Ɛziz fell-as am terwiḥt-is d mummu n tiṭ-is. Fell-as i ileddi i iqemmec tiṭ-is. Xerṣum yettḥadar-it, yesseḥbibir fell-as lemmi d ayen bezzaf. Imi d win kan i yesɛa ad iwerret tagelda-ines, yugad fell-as tiṭ neɣ aṭṭan neɣ ad t-tawi lmut. Deg wasmi d-ilul yeffer fell-as berra ur t-issufuɣ ara. Yettwarebba-d akken ur iẓri ddunit, ur iwala amek ttidiren imdanen. Ittɣil meskin deg iɣulad-nni neɣ deg leṣwar n ṣṣraya-nsen i tqerreɛ ddunit. Ma yella deg wayen naṭnin, učči-ines, llebsa-ines, iṭes-is, fiḥel ma nenna-d deg lxir ameqqran deg wacu i yettidir. Iɛella-s baba-s iqeddacen tiqeddacin ad qedcen fell-as f ddemma. Ayen fac indeh, ad iqmec tiṭ-is ad tt-id-ildi ad d-yers deg ufus-is. Dɣa deg tuget n lɛezz i t-issaɛezz baba-s, iweṣṣi iqeddacen-nni ad s-ttaken ala aɣrum bla iqbac d uɣrum bla iɣes, i wakken iqebcan-nni neɣ iqecran-nni d iɣsan-nni ur t-ttḍurrun ara. Itett anagar tilegɣanin tibninanin, acḥal zzyat isafaren d zzyat n lfakya i s-d-ittrusen. Akken, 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 aqcic yebda yeǧǧuǧǧug yettimɣur, deg leɛmer-is yeẓra berra neɣ ddunit amek tga. Dɣa asmi d-isɛa ugellid mmi-s ayini, deg wass-nni daɣen i d-teǧǧa yiwet n taymart deg tagmarin-is mmi-s. Ula d aɛudiw ay amecṭuḥ i d-ilulen akka, ffren-t daɣen ur t-ssufɣen ara berra am mmi-s. Tturebban-d akken zdaxel n ṣṣraya ur ten-ssufɣen ara berra i snin. Ihi baba-s ifka-yas aɛudiw-nni amecṭuḥ i mmi-s, itturar yid-s, issedhaw-it, isserkab-it baba-s fell-as, itezzi-d seg-s i ufray akked wayen illan zdaxel iɣerban n ṣṣraya. Ihi akken akken ttɛeddayen iseggasen, alammi d yiwen wass, qqimen akka kra yergazen deg tejmaɛt ttmeslayen, ttemxaṭaren. Ikker issawel-d yiwen deg-sen, inna-s: "Ayya, win issawḍen issufeɣ-d mmi-s n sselṭan ɣer berra ad t-nẓer, ad s-d-nefk arraz neɣ ad t-nessiweḍ ɣer wayen i d-issuter." Teffeɣ tmeslayt tekka-d akk ddunit, ulac win nebɣa ad yawi arraz. Lameɛna menhu-t wa izemren ad d-issufeɣ mmi-s n sselṭan ɣer berra? Ulac. Lammi tesla yiwet n temɣart d settut m lebhut ixlan 100 tamurt, tenna-yas: "Ihi d nekk i d aɣ-tta." Truja alammi d aseggas i yeffeɣ sselṭan deg uxxam-is ulac-it, tekcem. Mi tewweḍ ɣer daxel, tessuter deg lxalat-nni n ṣṣraya, tenna-yas: "Ay tesseknemt mmi-s n sselṭan ad t-ẓreɣ." Tidak ugint, ggumant, nnant-as: "Mmi-s ugellid yiwen ur t-iẓẓar, siwa at uxxam-is." Settut imir tekker tettru, tenna-yasent: "Wah a yessi, aql-ikent tettwalimt deg-i d tamɣart d takeckact, kra ur yi-d-iggri. Ama ɣas i ferḥeɣ s mmi-s n sselṭan mi d-ilul, acḥal akka deg mi mennaɣ a wi t-id-iẓran ad ikeḥḥel i wallen-is s teẓri-s. Ttxil-went ǧǧemt-iyi ad walint wallen-iw i lbaraka uqbel ad mmteɣ, ma ṭṭalent i wudem n Rebbi wah." Tidak imir tɣaḍ-ihent, ttɣilent d tidet d leḥmala i tḥemmel-it, tbudd-as lxir. Ǧǧant imir ad tẓer-it, ddant did-s almi d taxxamt-is. Twala-t kan tuzzel ɣur-s tessuden-it. Tenna-yas: "A Rebbi ibarek, a Rebbi ibarek, ay ageldun-nneɣ aɛziz a mmi-s ugellid. Ur ttaggad a mmi, nekk d nanna-k, ɣer-iyi nanna." Aqcic-nni imir inna-yas: "Lɛeslama-m a nanna." Netta ladɣa ur issin kra meskin deg ddunit. Ul-is mazal-it akken yeṣfa, yeččur d nniya n temẓi. Settut-nni imir mi tṭall akka ula akka, tufa lxalat-nni dayen ffɣent, ǧǧant-id nettat akked mmi-s n sselṭan kan iman-nsen, taswiɛt kan teɣli-d lehwa mebla asigna, settut-nni teṭṭerḍeq s imeṭṭawen mebla ssebba. Aqcic-nni iqqim yewhem, isteqsa-tt, inna-yas: "Iwacu mi tettruḍ a nanna?" Terra-yas-d, tenna-yas: "Ttruɣ fell-ak a mmi, tɣaḍeḍ-iyi nezzeh imi k-d-ifka Rebbi baba-k ur k-nḥemmel ur k-nebɣi. Deg wasmi tluleḍ iḥbes-ik deg uxxam ur k-iǧǧa ad teffɣeḍ ad teẓreḍ ddunit." Mmi-s n sselṭan irra-yas-d, inna-yas: "Ala a nanna, ur yi-d-qqar ara akka, baba iḥemmel-iyi nezzeh nezzeh. Kra yellan d zzey n lqecc lɛali lsiɣ-t, kra wayen bninen iwwi-yi-t-id ččiɣ-t. Iqqar-iyi-d kan beɛɛed f ṭṭaq muc ad k-iwet yiṭij, ittḥadar-iyi, ittagad fell-i." Testeqsa-t-id settut n temɣart-nni, tenna-yas: "Wah, d acu i k-d-ittak baba-k ad teččeḍ?" Irra-yas-d, inna-yas: "Qqim kan a nanna dayi, raju mi ara yi-d-awin ad ččeɣ ad twaliḍ s wallen-im." Anagar i iceqqer neɣ i iserfeq s ifassen-is, cwiṭ kan akka iqeddacen-nni snin-d iman-nsen wa deffir wa, yal yiwen d acu i d-iddem deg ifassen-is. Wa s uɣrum bla iqdec, wayeḍ s uksum bla iɣes, wayeḍ s tament d udɣes, wayeḍ s ṭṭebq n lfakya kul zzey. Inna-yas imir: "Muqel tura a nanna, ah." Settut-nni imir mi teẓra akk lxir-nni kan tettaḍsa. Tenna-yas: "D aya kan? Anaɣ nniɣ-ak baba-k iɣucc-ik. Amer baba-k iḥemmel-ik, tilaq ittak-ak-d aɣrum s yiqbec d uksum yesɛan iɣes." Irra-yas-d uqcic-nni, inna-yas: "D acu ara xedmeɣ s yiqbec akked yiɣes? Yak ur ttwaččayen ara." Tin terra-yas-d, tenna-yas: "Ad k-iḥrez Rebbi a mmi, ifka-yak azembil n leɛqel. Asmi ara ten-tɛerḍeḍ ur ten-tregguḍ. Illa wi icban lbenna n yiɣes akked yeqbec weɣrum i telweḥ tmes." Ikker imir uqcic-nni inebbeh f iqeddacen-is ad s-d-awin ayen i d-tenna temɣart-nni. Widak ggumin ad s-d-awin, ttḥellilen deg-s, nnan-as: "A mmi, baba-k iweṣṣa-yaɣ ɣef wučči-inek, iggumma-yaɣ ad k-d-nawi ayen i sɛan iqbec neɣ iɣes." Iɛedda yenna-yasen: "Ihi nekki daɣ atan ad nɣeɣ iman-iw. Ẓret imi s wani udem ara tqablem baba." Mi sen-d-yenna akka-yi kan, iqeddacen-nni ugaden, uzzlen, wwin-as-d ayen i sen-d-issuter. Wwin-as-d aksum i sɛan iɣes d weɣrum i sɛan iqbec. Ihi mi s-ten-d-wwin, iɛreḍ-ihen kan, ibda yettelleɣ icenfiren-is. Tin tenna-yas: "Ɣur-k ad tesbelɛeḍ iɣsan-nni, ah!" Yenna-yas uqcic-nni daɣ: "D acu ara sen-xedmeɣ ih?" Settut-nni tenna-yas: "Tesɛiḍ lḥeqq a mmi, ur k-d-sseknen ara. Ad k-d-ssekneɣ nekki." Tuɣ iqeddacen-nni sersen-d učči-nni kan, ffɣen. Yenna-yas: "Nniɣ-ak a mmi, ad teddmeḍ tafḍiḍt-nni yesɛan iɣes, tewteḍ ɣer lemri n ṭṭaq-in, ad d-iffeɣ wadif-is ad teččeḍ. D win akk ay yebninen, d win akk ay d ṣṣeḥ." Netta ladɣa ṭṭaq n texxamt-is iɛella-s baba-s lemri f ddemma, win isejban zi-s ad d-iwali iman-is, ur d-ittak ara tawalit ɣer berra. Lxaṭer akka i d-nenna deg tazwara, iffer fell-as berra ur tt-ittwali ara. Aqcic-nni ixdem akken i s-tenna temɣart-nni. Iddem-d iɣes-nni, ikkat-it ɣer lemri n ṭṭaq-nni wakken ara d-ibri wadif-is. Ikkat, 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 lammi d-irẓa lemri-nni n ṭṭaq, yeɣli-d d iceqfan ɣer berra. Aqcic-nni imir yedhec, yexleɛ, ur s-iqqim ucemma. D tikkelt tamezwarut deg tudert-is i d-iẓra ddunit. Icerreɛ allen-is, ijeɛɛeq deg wayen i d-ittwali. Tizzegzewt n lqaɛa-s, ttjur, iǧeǧǧigen, igṭaṭ ččewčiwen, medden teddun tteqqalen, arrac ttazzalen tturaren. Netta imir iṣemmek kan, iqqim deg umkan-is, ibra iɣsan-nni deg ifassen-is, iqqim yesmuqul, yettḥekkir, yewhem. Tɛedda imir settut-nni tenna-yas: "Twalaḍ tura mmi-s n sselṭan? Imi k-qqareɣ baba-k ur k-yeḥmil ara. Muqel i yeffer fell-ak. Ay wessiɛet a mmi ddunit. Ayen teẓriḍ akk akka-yi merra drus deg wayen illan deg-s. Ladɣa yella deg wawal, qqaren-as ffeɣ berra ad timɣureḍ." Settut-ayi mi s-tessegra s lehdur-ayini, teǧǧa-d ssem-is kan teffeɣ, teǧǧa-d akken mmi-s n sselṭan mazal yesmuqul deg ṭṭaq ɣer berra. Xersum aqcic-nni mazal ur tekkis ara deg-s lewhama, iqqim inṭeṭ ɣer ṭṭaq-nni, iṭṭalay yesmuqul, lammi d-yuɣal baba-s yufa-t-id akkenni. Mmi-s iẓra-t-id kan yuzzel-d ɣer ɣur-s, iṭṭerḍeq s imeṭṭawen. Nni-as: "Ttɣileɣ a baba d tidet tḥemmleḍ-iyi, tḥubbeḍ-iyi. Tura ẓriɣ d acu i teffreḍ fell-i deg wasmi d-luleɣ ar ass-a." Nni-as: "Ihi daɣ d tazekka ad sreǧɣeɣ aɛudiw-nni d-ilulen akken yid-i, ad ffɣeɣ yes-s ad waliɣ ddunit." Baba-s imir isṭebṭeb-as ɣef tayet-is ad s-ikkes lɣiḍ. Nni-as: "Ala mmi ɛzizen, ur tetter ara. Nekk d tuggda i ugadeɣ fell-ak, d kečč kan ay sɛiɣ, mačči d aɣucc i k-ɣucceɣ. Meɛna tura mi dayen teẓriḍ s wallen-ik, ruḥ ama ad teffɣeḍ s uḍar-ik, ad teṭṭaseḍ s ufus-ik. Mačči akka i tettwaliḍ i teshel ddunit." S azekka-ya, kkren iqeddacen-nni, berdɛen-as-d, sserǧen-as-d aɛudiw-is, win akken i d-ilulen asmi d-ilul netta. Ikker yuli fell-as irkeb, isedda-yas-d baba-s sselṭan iɛessasen ara iḥadden fell-as. Yiwen yezwar, wayeḍ yeggra, yiwen ɣer tama tayeffust, wayeḍ ɣer tama tazelmaḍt. Akken kan i d-ldint tewwura n ssraya-nni, yeffeɣ-d, yefreḥ nezzeh mi yeẓra iberdan n temdint-nni. Dɣa ula d aɛudiw-nni yefreḥ, ixaq ula d netta ɣef berra, deg wasmi i d-ilul ur tt-iẓri. Akken kan i slan medden ad d-iffeɣ mmi-s n sselṭan ad iddu deg iberdan, ffɣen-d merra deg yexxamen, ssejbawen, sɛinqiqen ad t-walin, bɣan akk ad t-ẓren, deg mi d-ilul ur t-ẓrin. Ihi akken kan i inebbeh mmi-s n sselṭan f uɛudiw-is ad ibdu tikli, iserreḥ-as yar urabaɛ d uqlaqal lammi yerwa aserwet deg lɣaci. Ur innum ara yeẓẓar akk akken lɣaci, irnu ur issin ara iberdan. Ihi irekkeḍ-iten merra deg ubrid-is, arwa asruffes deg-sen. Wa yerẓa-t, wa iɛeyyeb-it, wa yesderɣel-it. Lḥaṣun icewwel merra medden, ixdem deg-sen afernas, lammi yuɣalen medden daɣen ttemxaṭaren aniwa ara yerren mmi-s n sselṭan ɣer ssraya-ines ad s-fken arraz. Lammi yewweḍ wawal daɣen ɣer settut-nni yellan akken d ssebba mi d-iffeɣ, tenna-yasen i daɣ d nekk ara t-irren. Tɛedda tṣubb-d ɣer ubrid, netta ladɣa mmi-s n sselṭan mazal iɛeffes irekkeḍ medden s uɛudiw-is. Lammi tt-id-yemmuger, drus kan akka tilaq idhem-itt, tɛedda tunef-as teǧǧa-yas-d abrid, tenna-yas: "Uh, d acu i k-yuɣen akka a mmi-s n sselṭan? Atan ur teḥsibeḍ ara akk medden, tettɣileḍ iman-ik amzun d kečč i yuɣen lunǧa." Mmi-s n sselṭan mi d-isli lehdur n temɣart-nni, ijbed deg ṣṣrima-nni deg ufus-is s wayen illan deg lǧehd-is, iḥbes-d aɛudiw-nni. Nni-as: "Wa tt-ilan lunǧa i d-tenniḍ akka, amek tga?" Terra-yas-d, tenna-yas: "Lunǧa d taqcict ifazen, i icebḥen, i iḥercen. Lameɛna tezdeɣ anda ur tezmireḍ ad tawḍeḍ, tezger akkin i sebɛa lebḥur. Ma d yemma-s d tteryel neɣ d lɣula, d tin itetten imdanen." Iɛedda inna-yas: "Qesmeɣ fell-am s Rebbi ma ur yi-temliḍ amek ara awḍeɣ ɣer ɣur-s." Tekker lɣula tenna-yas: "D ayen kan i yi-d-yeggran. Kečč s akken kan i teffɣeḍ deg ssraya n baba-k ur tessineḍ acemma deg ddunit, ad ruḥeɣ ad k-t-greɣ ɣer tuɣmas n tteryel. Alamma ɛziz, siwa taya ur xeddmeɣ ara." Teǧǧa-yas-d awal-ayi kan, teffafi truḥ terwel ssinna. Teǧǧa-d imir mmi-s n sselṭan yeldi imi-s kan, iqqim akken iḥar yettxemmim. Iɛedda ijbed deg ṣṣrima n uɛudiw-is, ibren-d s tuɣalin ɣer uxxam. Ikcem ɣer texxamt-is, isekker-d tawwurt, yeṭṭef-it leḥzen d ameqqran. Deg wass-nni ur yelli deg lɣerḍ-is, ur issaben ussan-is. Lammi yewweḍ teṭṭef-it tawla s wayen i d-isla ɣer temɣart-nni. Xersum ur itett, ur ittess, ur iggan, anagar i yettxemmim ɣef Lunǧa yelli-s n Tteryel i izedɣen agemmaḍ akkin i sebɛa n lebḥur. Ihi sɛedda acḥal n wussan netta akkenni, ixemmem, ixemmem, armi d-yufa tuffɣa, yezga-d belli anagar tamɣart-nni i t-yessuṭṭnen akkenni, d nettat kan i izemren ad t-id-issufeɣ deg wayen yella. Issexdem allaɣ-is, yufa-d tiḥilat amek ara tt-id-issenṭeq. Dɣa akka d-nenna ussan-nni, isekkeṛ wul-is, ur itett, ur ittess. Kul ass ittas-d baba-s ɣer texxamt-is, ittḥellil-it ad yerr kra deg imi-s ad t-ičč. Netta yettgami, kra ur t-issaben deg imi-s. Armi d asmi s-tendeh tekta-yi deg uqerruy-is, inna-yas: "A baba, ccihwaɣ-d a wi ččan afṭir uqessul ara d-iwwen deg ufus n temɣart n flantiya." Mi yesla akka i baba-s agellid, indeh imir f iqeddacen-is ad ruḥen ad d-awin tamɣart-a i d-issuter akka mmi-s ad s-tɛell afṭir uqessul. Ladɣa d tamɣart-nni d-yusan akken tikkelt tamezwarut ɣur-s ad tẓer i tsetḥilat, d nettat daɣen i s-d-yudren Lunǧa yelli-s n Tteryel. Iqeddacen-nni imir ruḥen ad ssutren fell-as deg temdint, qellben fell-as deg iberdan, deg izebqan, deg ixxamen, lammi tt-ufan, wwin-tt-id imir ɣer ssraya n sselṭan. Tuɣ nnan-as deg ubrid i wacu, tewweḍ-d kan tegra tarbuyt i ufṭir uqessul, teggar-as merra ayen i s-ilezmen d leḥwal. Ma d mmi-s n sselṭan, yella yesmuqul-d kan akka deg-s s tuffra deg umkan anda ur tt-id-teẓẓarit ara. Iǧǧa tarbuyt-nni lammi tebda trekkem treǧǧef. Akken kan i iwala tamɣart-nni teddem taɣenǧawt, tegra afus-is bac ad teɛreḍ lemleḥ kan, ineggez-d ssihin ssihin, iṭṭef-as afus-is. Inna-yas: "Tura ma ur yi-ttemliḍ ara anda i tella Lunǧa, ad am-greɣ afus-im deg tarbuyt-ayi ad iww akken deg lmerqa-nni." Tin tɛedda tɛeyyeḍ kan, win inna-yas: "Ccet, ɛeyyeḍ neɣ qqim. Yak deg sya ara d-awḍen, tuɣ ad d-afen dayen afus-im yerɣa yewwa deg tarbuyt. Meqqar ini-d ayen i m-d-nniɣ, tesserseḍ iman-im ay axir-im." Winna tuɣ mazal akken yeṭṭef-itt iɛeṣṣer-itt deg ufus-is, tuggad. Tebda imir teqqar-as-d. Tenna-yas: "Lunǧa mmi, d yelli-s n Tteryel neɣ Lɣula. Tezdeɣ deg ummaṭ akkin i sebɛa n lebḥur. Nekk ur bɣiɣ ara ad k-d-iniɣ deg tazwara, laxaṭer ugadeɣ ad tessaǧǧuḍ aqerruy-ik fell-as." Ad tessaǧǧuḍ, yeɛni ad tezzenzeḍ. Tenna-yas: "Xersum ihi mi akka tbegseḍ-d ad tawḍeḍ ɣur-s, atan ad k-d-mleɣ." Tenna-yas: "Di tazwara, ilaq ad tezgreḍ i sebɛa n lebḥur. Ssin akkin imir ad tzegreḍ, ṭṭef abrid ɣer tama ansa d-yettali yiṭij alma tufiḍ-d iman-ik zdat wexxam-nsen. Lameɛna ɣur-k ad k-tẓer yemma-s, ma ulac tečča-k. Atan ad tafeḍ ṣṣifa yebhan, amzur-is d akemlan almi tezzuɣer-it ɣef wakal. Tiniḍ-as imir: yya-d ad kem-awiɣ anda ara tidireḍ ɣer imdanen, ad temmageḍ d tameṭṭut ugellid fell-asen, uqbel ad truḥ ṣṣifa-m ad yeɣli zzin-im ad tettun medden." Lammi dayen tfuk ameslay-is, tenna-yas-d, win imir ibra-yas, iserreḥ-as i ufus-is, indeh f iqeddacen-is ad s-d-fken takemmust n yedrimen s wacu ara tkemmel ussan-is, serrḥen-as imir ad tuɣal ɣer wexxam-is. Armi d azekka-ya, mmi-s n sselṭan iṭṭef abrid-is ad ihum, ibges-d ad izger i sebɛa lebḥur ad hen-iɛum, iṭṭfer abrid ara t-yawin ɣer Lunǧa. Baba-s izga yettḥellil deg mmi-s ad irr aṭar, yegguma. Nni-as: "Nniɣ-ak a baba, ɣef Lunǧa kra yellan ɛemmdeɣ fell-as, ur iyi-tecqi ula d tarwiḥt-iw ma tebɣa lmut ad d-tas." Ihi teddu izger di lebḥur. Anda i yufa iṣeyyaden, ahni nṭeṭ-as d-fken afus almi izger i sebɛa lebḥur. Mi yezger i lebḥer wis sebɛa, tuɣ yeɣli-d yiḍ. Yensa dinna, iruja alammi d taṣebḥit ad iwali ansi ara d-yali yiṭij ad iṭṭfer abrid-is. Dɣa deg wasmi d-yeffeɣ deg ssraya-ines izger i sebɛa lebḥur, acḥal i yemlal d imdanen, imsebriden, ifellaḥen, iṣeyyaden, ineẓḍamen, yeɛni ttjaren deg yesɣaren, ittmeslay did-sen, isteqsay-iten, yugem-d ɣur-sen ttejriba n ddunit, acḥal n temsal i d-ilmed ɣur-sen. Ihi nenna-d akken mi d-yufa abrid-is, izga iteddu iteddu, lemmi s-d-iban yiwen wexxam deg yiwet n teẓgi. D win f acu i yessutur, d axxam n Tteryel. Iḥun Rebbi yesɛa tawenza n lɛali, imi ur d-yufi ara Tteryel dinna. Dɣa teffeɣ akken tuɣ tanumi, themmel deg teẓgi, tessutur d acu ara tečč nettat akked yelli-s Lunǧa. Iɛedda-d s kra kra ddaw uɣalad n wexxam iɣɣar: "Ay at wexxam ma tesnusam ad ay-tessensem! Ay at wexxam ma tesnusam ala ad ay-tessensem!" Taswiɛt kan teldi-d yiwet n teṭwiqt, tessejba-d zzi-s yiwet n tmexluqt. Sebḥan-k ay axellaq deg ṣṣifa i s-d-ifka, acekkuɛ-is neɣ acebbub-is qrib ad d-yaweḍ ɣer lqaɛa. Akken kan i mṭerṭaqent wallen-nsen mlalent, mmi-s n sselṭan din din iɛqel-itt belli d tinna i d Lunǧa. Inna-yas-d imir akken i tt-id-tweṣṣa temɣart-nni. Inna-yas: "Yya dduṭ did-i ad kem-awiɣ anda ttidiren yemdanen, ad temmageḍ d tameṭṭut ugellid fell-asen, uqbel ma ad yeɣli zzin-im ad tettun medden." Tin terra-yas-d, tenna-yas: "Rwel, rwel a wayyi, a yemma d Tteryel, ma tufa-k-id dayi tečča-k." Mmi-s n sselṭan yerra-yas-d, inna-yas: "Fell-am a Lunǧa i d-zegreɣ i tẓegwa d sebɛa lebḥur. Acḥal ay lḥiɣ f uḍar i d-rekbeɣ d lbabur. Ur ttuɣaleɣ ara tura s axxam alma wwiɣ aɛwin-iw yeččur. Alma wwiɣ-kem yid-i ad tidireḍ d imdanen, d tameṭṭut ugellid fell-asen." Lunǧa terra-yas-d, tenna-yas: "Tettɣileḍ ayen i d-tenniḍ akk akka yeshel? A nekk d yelli-s n Tteryel. A yemma tewɛer, yiwen ur s-izmir a s-iḥeyyel. A ɣ-teṭṭef, a ɣ-teṭṭef, anda nebɣu nerwel." Akken dɣa mi llan ttmeslayen, attaya Tteryel tetteddu teshitrif, slan-as-d i taɣect-is f lebɛid. Tetteddu teskinfir, ur tufi ara d acu ara tečč anagar kra yemqerqar deg tasift. Ihi Lunǧa tenna-yas i yilemẓi-nni mmi-s ugellid, Tenna-yas: "A tura dayen ur tezmireḍ ad trewleḍ. Tura ad taf rriḥa-k ad k-teṭṭef. Xerṣum atan ad d-ssehwaɣ, ad d-bruɣ i yimezran-iw, ṭṭef-d deg-sen taliḍ-d." Tɛedda tserreḥ-d i ucekkuɛ-is nettat akken deg ṭṭaq, ladɣa d akemlal annect-ilat, mi s-tebra drus kan i yeggran ad d-iṭṭas i lqaɛa. Winna yeckenṭeṭ zzi-s lammi yuli, lunǧi imir tɛewweq anda ara teffer-it, tɛedda temmekta-d taccuyt i tesɛa yemma-s d tameqqrant tger-it zdaxel, terra-d fell-as tadint neɣ leɣṭa. Ssin akkin, teddem-d amecraw neɣ timeṣlaḥt tberrez ddaw-nnes, tettcewwiq tcennu, tettawi-d tizlatin amzun acemma ur yeḍri. Cwiṭ kan akka ta yetteryel neɣ lɣula tekka-d tawwurt tekcem-d. Tenna-yas: "Anda-t imečči a Lunǧa yelli?" Tezga teqqim deg teɣmert n wexxam, Lunǧa tekker tessers-as-d tarbuyt n wayen i tesseww zdat-s. Akken kan i tebda tettett, rriḥa ilemẓi-nni tekkat-itt-id ɣer wanzaren. Tenna-yas: "D acu d rriḥa-ya ugerdali a Lunǧa yelli?" Terra-yas-d yelli-s, tenna-yas: "Uh, a yemma, a ziɣ tettarguḍ. Anita rriḥa ugerdali ara d-yasen ɣer da?" Tenna-yas: "Ah, tura i d-mmektaɣ, ḥeqqa nniɣ-am zgellina, ibedda-yi-d uyṭiṭ akka d amecṭuḥ f ṭṭaq. Yerɣa afus-iw s lemɣawla, ṭṭfeɣ-t-id, skunfeɣ-t-id, ččiɣ-t. Imi ẓriɣ d amur n wulac, ur m-d-ǧǧiɣ ara." Tekker yemma-s tteryel, terra-yas-d. Tenna-yas: "Ihi akka ɛad d ayṭiṭ kra ur illi, s tezmert-im a Lunǧa yelli." Ilemẓi-nni mazal-it zdaxel n teccuyt idaq-as nnefs. Yugad, yuyes lweqt ara tɛeddi teswiɛt ad d-iffeɣ ssinna. Teṭṭef-it imir tergagit, ittcercur d tidi, tuli-t tawla. Kra n cwiṭ kan akka tɛawed lɣula daɣen teɣra-d i yelli-s. Tenna-yas: "A Lunǧa yelli, atan tusa-yi-d daɣen rriḥa n werdani. Illa wi d-yusan ɣer da deg leɣyab-iw neɣ d acu d rriḥa-yi?" Ladɣa iwaɣezniwen d tteryilat neɣ leɣwali, i rriḥa umdan imi qqaren rriḥa n werdani. Sraḥayent-d rriḥa umdan f lebɛid. Lunǧa tekker terra-yas-d, tenna-yas: "Ah, akka kan kemmi ma teṭṭfeḍ deg wawal a yemma. Yak nniɣ-am d ayṭiṭ i d-ṭṭfeɣ ččiɣ-t, kemm atan mazal tessugguteḍ deg wawal." Terra-yas-d tteryel: "Ah, suref-iyi kan a yelli, niɣ d rriḥa-yi i idewwren timsal." Teǧǧa-tt imir Lunǧa armi dayen tfuk tečča, ssin akkin tessers iman-is teṭleq. Tettɣil d tidet ad tgen. Lunǧa tettxezzir kan ɣer ɣur-s lweqt ara teqmec allen-is. Truja, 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 awah! Tteryel-nni teǧǧa allen-is akken sbijjiwent, tegguma ad teqmec. Tɛedda testeqsa-tt-id Lunǧa. Tenna-yas: "Anwi lweqt i m-d-ittasen nuddam a yemma?" Yemma-s tteryel terra-yas-d. Tenna-yas: "Ih a yelli, iṭes-iw yewɛer. Ur gganeɣ ara alma d asmi ara iserɛerɛ uɣyul deg lebḥer, yemɣi-d mejjir deg lkanun." Dɣa tenna-yas-t-id s lemɛun belli mettfiḥel ma trujaḍ, atan ur gganeɣ ara. Lunǧa meskint tettɣil d tidet. Akka i tensa tesbedd-it timeẓẓuɣin-is ad tesli i userɛerɛ n weɣyul deg lebḥer, terna tesfiqqid ma la d-imɣi mejjir deg lkanun. Truja, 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 taswiɛt d nettat maḍi i yewwi yiṭes deg-sen. Armi d azekka-ya, tteryel teffeɣ cwiṭ kan akka ɣer lexla, ur tɛeṭṭel ara tuɣal s axxam. Ccek mazal ittezzi deg wallaɣ-is, ur tumin ara yelli-s Lunǧa. Tettɛassa-tt kan, ur s-tefki ara akk talwit, ur mazal ara tesnuffes. Dɣa Lunǧa tettfaṛas taswiɛt imi ara teffeɣ yemma-s, teggar-as lɛic i yilemẓi-nni mmi-s ugellid ɣer teccuyt s tuffra. Tettak-as ad ičč ad isew s wacu ara d-iqewwet tarwiḥt. Akken akken i s-tesɛedday taswiɛt, lemmi ɛeddan tlata wussan, Lunǧa tga akka ula akka, tufa awah, ur tezmir ara ad tkemmel akka. Ad d-yas wass kan ad sen-tfiq ad ttwiṭṭfen. Ihi teǧǧa-tt Lunǧa armi d ayen yeɣli-d yiḍ, teɛzem tegzem awal ur teṭṭis. Tekker teqqen lḥenni i kra yellan d agerwaz din deg uxxam, i wakken ara d-ttmeslayen ɣef yiles-is. I kra yellan d agerwaz teqqen-as lḥenni, anagar yiwen n wezduz tettu-t. Tekker testeqsi imir yemma-s. Tenna-yas: "Aweqt i tegganeḍ a yemma lɣula?" Tekker yemma-s terra-yas-d. Tenna-yas: "Aweqt ara gneɣ, asmi ara tesleḍ i yeɣyal-nni d yuẓaḍ-nni ččiɣ akken merra ttɛuqqun ɣɣaren, yettqejquj deg-sen uɛebbuḍ-iw." Tenna-yas: "Lameɛna iwacu i n-tessugteḍ akka tesseqsayeḍ-iyi-d aweqt ara gneɣ?" Terra-yas-d Lunǧa. Tenna-yas: "Labud ussan-ayi tettali-yi-d tawla deg tugdi, mkul mi ara texsi tafat n uxxam yettgama-yi-d yas nuddam." Tɛedda terra-yas-d tteryel. Tenna-yas: "Nniɣ-am a yelli ma tebɣiḍ ad yi-teṭṭfeḍ amek i xeddmeɣ." Tenna-yas: "Ttsummuteɣ, ddaleɣ, ttɣummuɣ. Akken ɣas ad ldint wallen-iw ur d-ẓẓarent kra. Warna akken i yi-d-ittas yiḍes s temɣawla." Ɛeddant imir ad ṭṭsent, tteryel-nni tdel iman-is, tɣumm aqerruy-is ddaw tduli ur tessekd kra. Lunǧa truja cwi bac ad tsix, terna tesneḍ i uɛebbuḍ-is, tesla-d i tɣuri kra n wayen imi tečča, d yuẓaḍ, d iɣyal, d imqerqar. Teɛlem imir belli d tidet dayen tsax, tekcem tanafa n yiḍes. Tekker imir tuzzel ɣer teccuyt-nni anda yeffer ilemẓi-nni mmi-s n sselṭan, tessuli-t-id, myuṭṭafen afus deg ufus s trewla deg yiḍ. Armi ineṣṣef yiḍ, nuni mazal teddun regglen, tteryel tuki-d neɣ tedkewwel deg yiḍes teɣɣar ddaw tduli. Tenna-yas: "A Lunǧa yelli, tegneḍ neɣ mazal ur kem-teffiɣ tugdi?" Ihi igerwazen i uxxam imi teqqen lḥenni Lunǧa, ttarran-as-d awal s nnuba. Tezwar terra-yas-d tɣenǧawt. Tenna-yas: "Yen, yen kan a yemma lɣula, iwacu ara yi-tesdekewleḍ? S akken kan i yi-tewwi tnafa." Tteryel tessusem zeɛma tuɣal ɣer yiḍes. Lameɛna cwiṭ kan akka tɛawed taɣuri. Tenna-yas: "A Lunǧa yelli, tegneḍ neɣ mazal ur kem-teffiɣ tugdi?" Ur d as-terra awal imir daɣen tqessult neɣ taṭebsit, tikkelt nniḍen as-terra awal daɣen tqedduḥt, tikkelt d amger, tikkelt d ajenwi, tikkelt d aqerdac, tikkelt d aswal, akken akken armi d ayen drus ad yali wass. Tɛawed teɣra-d daɣen tteryel. Tenna-yas: "A Lunǧa yelli, tegneḍ neɣ mazal ur kem-teffiɣ tugdi?" Dɣa ulac aqeccuc ur s-d-nerri ara awal deg uxxam, anagar i d-iggra uzduz-nni mu teqqin ara akken Lunǧa lḥenni. Akken i d ayen ssawlen-d merra ulac wara d-issiwlen tura, tuɣ d ayen drus ad yali wass, issawel-d imir uzduz, irra-yas-d awal. Nni-as: "Kker a nanna lɣula, Lunǧa tedda d lwerda-nni ṭṭfen abrid n trewla." Ihi tteryel akken kan i tesla i wawal-nni, tedduqqes-d tenti deg wusu. Tekker telɛelɛed, teẓdem, tneggez ɣer teɛrict anda teggan Lunǧa, tufa-tt ulac-itt. Tawwurt imir tefka-tt ɣer berra, tetteddu tettazzal teɣɣar. Nni-as: "Ah, a Lunǧa yelli-s n tteryel, tkellxeḍ-iyi, txedɛeḍ-iyi, ad kem-ixdeɛ Rebbi." Dɣa Lunǧa mi terwel akken nettat d ilemẓi-nni d mmi-s n sselṭan, tetteddu tessusuf ɣer lqaɛa, i wakken tisusaf-nni ad d-ttarrant awal ɣef yimi-s i lɣula mi ara s-tessawal. Akken ara s-tɣer tteryel-nni kan, tisusaf-nni ad s-d-rrent awal: "Aql-in da a yemma tteryel, neɣ lɣula." Tteryel-nni ad teḥbes ɣur-sent ad tṣennit, texdem-as-tt akken Lunǧa ɣef ddem i wakken ara tɛeṭṭel-itt deg tikli. Tteryel-nni mi ara tetteddu kan ad tṣennit, ma d widak tuɣ xilla yeddan rebḥen-d abrid. Akken akken, kul tikkelt tteryel ad tɣer, tisuseft n Lunǧa s-terra awal, tin ad teḥbes ɣur-s ad tṣennet ad tessutur. Armi d ayen ur tufi kra ad tɛawed ad tkemmel abrid-is. D acu kan, tteryel teǧhed nezzeh, teggar iqudimen annect-ilaten. Drus kan akka i s-d-yeggran ad tent-id-teṭṭef. Banen-as-d bedden rrif n wasif ttrajun. Dɣa asif-nni yeḥmel-d nezzeh, yeččur d aman deg ummaṭ ɣer wayeḍ. Ur zmiren ara ad t-zegren, tekker tettru imir Lunǧa tessawal-as i wasif-nni. Qqar-as: "Ẓẓer, ẓẓer ay asif, ay asif, ad tezger Lunǧa d wuḍrif, d wuḍrif. Ẓẓer, ẓẓer ay asif, ay asif, ad tezger Lunǧa d wuḍrif, d wuḍrif." Ẓẓer ay asif, lmeɛna neqset ay aman n wasif. Ur iɛeṭṭel ara wasif-nni, ẓẓren waman-is, ɛeddan nutni zegren. Ma d tteryel-nni teṭṭfer-ihen-d, ur tɛeṭṭel ara telḥeq-ihen-d. Tenna-yasen: "Rjut-iyi-d dinna, anda ara trewlem? Wellah ar d aken-ččeɣ, ad rnuɣ ad ččeɣ tamurt f acu i tetteddum." Akken kan i t-yerra aṭar-is ɣer waman, asif yeḥmel inhewwal, tteryel tut tuqlibt ɣer waman tewwi-tt lḥemla, terwi imir taɣuri d leɛyaḍ, wara tt-id-isellken ulac. Ma d Lunǧa mi teẓra yemma-s yewwi-tt wasif, teẓra belli d tin i d lmut-is, tɣaḍ-itt, yergagi wul-is fell-as, akken yebɣu yili labud d yemma-s, ttrunt-d imir wallen-is. Ma d tteryel akken ttawin-tt waman, teẓra-d yelli-s Lunǧa mi tettettru fell-as, iḥerrek-d wul-is ula d nettat. Ihi ɣef lxatima n terwiḥt-is, neɣ ɣef taggara n terwiḥt-is, uqbel ad temmet, tnuzeɛ-d tebɣa ad s-tefk lewṣaya. Tenna-yas: "Nniɣ-am a yelli, mi ara teṭṭfem abrid ad teddum, atan ad tafem tlata teɛwinin d taliwin. Ɣer-k ma teswem deg tala tamezwarut, win yeswan deg-s ad yuɣal d akli. Ɣer-k daɣen ad teswem deg tala tis snat, win yeswan deg-s ad ineṭṭ ucenfir-is. Ad ternum ad teddum ad tafem sin ijudar ttnaɣen, ɣur-k ad ten-tefrum. Ma la tefrim-ten, atan ad lethun did-wen, ad ken-refden ɣer yigenwan, ad ken-awin ɣer lɛecc-nsen, ad ken-ččen. Ur ttessem ara alma tufim tala tis tlata." Anagar i tfuk awal-agi kan, ɣummen-tt waman n wasif, dayen sekfen-tt temmut. Lunǧa imir tettru almi teɛya, tesfeḍ imeṭṭi, teṭṭef-as afus i mmi-s ugellid ad kemmlen abrid-nsen qbala ɣer ssraya n baba-s. Ddan, ddan, ddan armi wwḍen ɣer yiwet n tala, mmi-s n sselṭan yenna-yas: "A Lunǧa, ffudeɣ, bɣiɣ ad sweɣ." Terra-yas-d Lunǧa, tenna-yas: "Ala, ur ttess ara deg tala-yi. Yak teẓriḍ d acu i d-tenna yemma? Win i yeswan deg-s ad yuɣal d akli, zzig-as ad tdewwer ad yuɣal d aberkan." Win imir iṭṭef imi-s yeṣber, kemmlen abrid-nsen s tikli alammi d-wwḍen ɣer tala tis snat. Tuɣ fad ixdem zzi-s axeṣṣar, ikkiw yimi-s, teqqerqec taɣect-is. Mi d-zgant wallen-is f waman-nni ttazzalen, isla-d i ṣṣut-nsen ttcercuren, yeffeɣ-it leɛqel. Nni-as: "Nniɣ-am a Lunǧa ad sweɣ, atan inɣa-yi fad, d ayen umi ur zmireɣ ad ṣebreɣ, ad yawi leɛmer-iw." Lunǧa daɣen teḥbes-it, ur teǧǧi-t ara ad isew. Nni-as: "Yeɛni tettuḍ ayen i ɣ-d-tenna yemma? Yak tenna-d tala tis snat daɣen ur ttessem ara zzi-s, win i yeswan zzi-s ad ineṭṭ ucenfir-is." Netta ladɣa ɣef sin ifadden-is ur s-d-iggri ucemma. Tesseɣleb fell-as imir Lunǧa, tejbed-it-id deg iɣil-is kra kra s yiɣis, amek i tesbeɛd-it f tala-nni, kemmlen tikli deg ubrid-nsen. Dɣa teddun kan tezzuḥub deg-s, tezzuɣur-it-id, akken, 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 lammi d-walan sin ijudar deg yigenni ttemɣebɣaben, ttnaɣen. Ṭṭalayen ɣer ɣur-sen, smuqulen deg-sen, lammi d-rsan ɣer lqaɛa, yenna-yas mmi-s n sselṭan-nni: "A Lunǧa, ilaq ad hen-nefru, atan yiwen ad ineɣ wayeḍ." Tenna-yas: "Ala, ad hen-neǧǧ akka. Wa ur tecfiḍ ara amek i ɣ-d-temla yemma uqbel ad temmet? Yak tenna-d ad tafem sin ijudar ttnaɣen, ur ggaret ara iman-nwen wayar-asen. Ur nferrut ara, ma ulac ad nthul yid-wen, ad ken-refden ɣer yigenwan, ad ken-awin anda ttilin, ad ken-ččen din." Awah, mmi-s n sselṭan idewwex-it fad, ur icfi f lewṣaya n tteryel-nni, ur iɛlim d acu ixeddem. Iǧǧa-tt lammi teɣfel, iddem-d aɛekkaz, yewwet-it gar sin ijudar-nni ttnaɣen akken, iferq-iten. Ijudar-nni imir imir nneqlaben-d fell-as. Iẓdem-d fell-as yiwen, iddem-it s ibacekaren-is, s iɛejjaren n yiṭarren-is, ileqqef-it deg yigenni. Lunǧa imir tedɛec, ur s-iqqim kra. Tesmuqul ɣur-s ɣer yigenni, tenna-yas: "Twalaḍ tura amek i txedɛeḍ iman-ik, terniḍ-iyi nekki? Amek ara xedmeɣ tura? D acu i yi-yewwin ad d-rreɣ iman-iw deg tazwara?" Ihi mmi-s n sselṭan akken ttafin s-yes ijudar-nni deg yigenni, yenna-yas-d i Lunǧa, nni-as: "Ruḥ a Lunǧa, kemmel abrid-im, aql-ikem drus ad tiwḍeḍ ɣer ssraya n baba. Zwir ɣer tala ad temmagreḍ dinna taklit, efk-as lqecc-im ad telsit, nettat ad m-tefk lqecc-is ad telseḍ, mi ara tels lqecc-im ad tuɣal d taḥurrit ad terwel. Ma d kemmi ṭṭef amkan-is, tedduḍ d teqjunt n taklit-nni dima tettawi-tt-id yid-s, d tin ara kem-d-issiwḍen ɣer wexxam. Ur ttaggad, s iceṭṭiḍen n taklit i telsiḍ akken yiwen ur d-ittezzi ɣur-m, qqim dinna alma ar asmi ara d-afeɣ abrid ad rewleɣ, ad kem-d-afeɣ dinna." Dɣa yenna-yas-d akka yugad fell-as, imi Lunǧa yefka-yas Rebbi zzin d ṣṣifa, kra wi tt-iwalan ad ittemraf ur ittekkes ara asekkud-is fell-as. Xerṣum ijudar-nni srafyen ferfren akken s mmi-s n sselṭan, lami d ayen wwin-t iɣab f usekkud n Lunǧa, ččuren-tt d wallen-is d imeṭṭawen. Terfed imir ijufar-is, tkemmel abrid-is alammi tewweḍ ɣer tala-nni s-d-yenna akkenni. Tɛedda tuli-nni i ubrid, teffer deffir n kra imudaɣ, tesmuqul-d imir s tuffra ɣer lxalat i d-ittasen ad awment aman s yecmax akked igeddiden. Teqqim akken tesmuqul tettraǧu, lammi twala d tay telḥeq-d taklit-nni tewwi-d yid-s taqjunt. Ladɣa deg leɛwayed n zik-nni, taklit tettawem d taneggarut, alma zwarent tḥurriyin ččurent icmax-nsent d igeddiden-nsent s wamek ara tawem taklit. Lunǧa teǧǧa lammi d ayen ruḥent akk lxalat-nni tiḥurriyin, teggra-d taklit-nni iman-is, teffeɣ-d deg umadaɣ-nni, tusa-d ɣur-s. Temla-yas-d imir taluft-is amek teḍra deg tazwara alma d taggara. Tenna-yas: "D acu i tenniḍ tura a lukan ad nembadal lqecc? Ad yi-d-tefkeḍ lqecc-im ad t-lseɣ, u ad m-d-fkeɣ nekki lqecc-iw ad telseḍ, ad tennebruḍ deg teklel, ad tawiḍ tilelli-inem." Taklit-nni imir tefreḥ, tɛawed anda ara tessers lferḥ-is. Tenna-yas: "Ur uksaneɣ ara a weltma, ladɣa yella deg wawal. D acu i tessutureḍ ay aderɣal?" Yenna-yas: "D tafat." Tegra ɣer lqecc-is tefka-yas-t-id telsa-t Lunǧa, Lunǧa daɣen-nni tekkes-as-d lqecc-is tefka-yas i taklit-nni telsa-t, tenna-yas imir i Lunǧa. Tenna-yas: "Ha-t-ay ugeddid-iw n waman, siweḍ-it ɣer wexxam, ḍfer kan taqjunt-ihin ad kem-tessiweḍ alma d amkan." Tuzzel imir terwel s lferḥ d ameqqran imi tewwi tilelli-ines, dayen tuɣal d taḥurrit. Ma d Lunǧa, teddem-d ageddid-nni teččur-it-id d aman, tɛedda imir ɣer umalus d uberṭiṭ-nni yellan zdat tala, tesseṭṭel-at merra i wudem-is akked lǧetta-s, i wakken ara tester ccbaḥa-ines ur tt-id-ttqerriben ara yan unemɛin. Ssin akkin, teddem-d ageddid-is, tessezwar taqjunt-nni, nettat teṭṭafar deffir-s, tetteddu, tetteddu, lemmi tewweḍ ɣer temdint-nni n sselṭan, tban-as-d yiwet n ssraya d tameqqrant, teɛqel-itt belli d tin i d ssraya n sselṭan baba-s ilemẓi-nni. Tɛedda tekcem imir ɣer ufrag, lameɛna ur teẓri anda ara terr. Tesmuqul kan imir, teṭṭalay kan akka ula akka, lammi teẓra tameqqrant n teklatin-nni. Tfaq asmi teẓra tiklatin-nni merra ɣɣarent-as-d a lalla. Tɛedda imir Lunǧa ula d nettat teɣra-yas-d. Tenna-yas: "A lalla, sken-iyi anda ara sserseɣ ageddid-agi." Tekker imir terra-yas-d. Tenna-yas: "D acu i kem-yuɣen daɣen kemm ass-agi? Iɛreq-am wexxam? Ha-t-an wanda nettɛelliq igeddiden kul ass. Ɣiwel ɛeddi neɣ ad m-qerṭeɣ iḍarren-im." Tɛedda imir tekcem ɣer yiwen wexxam, tufa dinna igig deg lḥiḍ tɛelleq-it ɣer ɣur-s. D acu kan terra-yas i ugeddid-nni imi-s d akessar, ittengay imir kra kra d timiqwa. Iḥun Rebbi tesɛa zzher imi yiwet deg teklatin-nni n ssraya teẓra-d ageddid-nni tesqumm-it, tilaq ɛuqben-tt tečča tiɣrit. Meskint Lunǧa ur tessin abrid i leqdic n yemdanen. Ihi Lunǧa, akken s yinǧan-nni fell-as, tɛedda tečča kra n lɛic gar teklatin ayen i s-d-iṭren. Lammi d-iwweḍ yiḍ, kkrent merra, yal yiwet terra umkan-is anda teggan, anagar Lunǧa ur teẓra anida. Mi testeqsa yiwet deg-sent, terra-yas-d s ucennef. Tenna-yas: "Wa ur tecfiḍ ara ɣef umkan-im gar yiṭan?" Tin imir tesbajjew tedhec. Tenna-yas: "A yemma taxeddaɛt-iw!" Tayeḍ-nni teḍsa-tt-id. Tenna-yas: "Ala, ihi tṭemɛeḍ ad m-d-nawi srir, ad m-d-nessu leḥrir." Lunǧa imir terra ɣer waddaynin, tufa akka dinna yiwen wecluḥ neɣ yiwen n leḥlas tessa-t. Deg tiget ɛeyyu, tesɛedda-d tanafa n yiḍes ur tewwi s lexber i yiman-is. Ihi d annect-a i yeḍran deg tama n Lunǧa. Ma d mmi-s ugellid-nni i wwin ijudar, deg mi srufyen s yesɣi igenwan, netta iẓri-s yeɣleb leḥmala-s imeṭṭawen ɣef Lunǧa. Itettru fell-as mi tt-yeǧǧa. Ijudar-nni rran lwelha ɣur-s mi itetter akkenni iɣaḍ-ihen. Ɛeddan ssawḍen-tt-id almi d ssraya n baba-s. Akken kan ara teddun ad t-sserrḥen, ad t-ssersen f lqermud, ad ndemmen, ad ɛawden ad t-ddmen daɣen ad srifyen seg-s. Akken ara t-ssersen kan f lqermud ad yebdu ad iɣɣar: "A Lunǧa, ini-yi-d, d acu i m-ssan, d acu i m-dlan, d acu i teččiḍ? Ini-yi-d ma qemcent wallen-im deg yiḍ." Dɣa lqermud-nni f acu i t-srusan akken, d axxam-nni deg wacu i tella Lunǧa. Ass-n amenzu yessedkul-itt-id ṣṣut-nni, teɛqel taɣect-is, ɣas akken deg talast ur twala ara udem-is. Tɛedda terra-yas-d. Tenna-yas: "Ah, ay uḍrif, iẓri-w fell-ak yettifif. Usu-inu d lqaɛa, taduli-inu d igenni, učči-inu d učči yiṭan, ṛwiɣ lḥif. Allen-iw ur qemmcent, iḍ fell-i acḥal ɣezzif." Ijudar-nni ad ɛawden ad t-refden ad srafgen seg-s. Alma d azekka-ya, ɣer lawan-nni, ad d-uɣalen alma d amkan-nni ad t-id-ssersen dinna daɣen. Ihi tezga Lunǧa kul yiḍ tettraǧu uqt ara s-d-iɣer, tezga tettraǧu-t deg berra ɣas akken deg talast. Ihi acḥal i yettɛeddayen n wussan d wuḍan d taluft-nni i iṭerrun, ijudar-nni ad t-ttawin ad t-ttarran, mmi-s n sselṭan ad d-iɣer, Lunǧa s-tettarra awal. Akken akken almi d yiwen yiḍ, yiwen deg iqeddacen n ugellid irra lwelha ɣer taluft-ayi. Iẓẓar-d s wallen-is sin ijudar ttaddamen-d amdan, ttawin-t-id alma d lqermud n ssraya, ad ittmeslay d yiwet n taklit tin as-tessarra. Amek ara ixdem? Iɛedda issaweḍ taluft ɣer ugellid. Win imir mi yesla taluft-ayi yewhem, iɣra-d i taklit-nni, ladɣa d Lunǧa. Lemmi d-tusa, temla-yas-d taluft amek tga i sselṭan mi tt-id-isseqsa. Temla-yas-tt-id deg tazwara almi d taggara, yefhem imir ugellid belli d nettat i d Lunǧa yelli-s n Tteryel, ilmend-is i yeǧǧa ssraya, izger i sebɛa n lebḥur bac ad issuter fell-as lammi tt-yufa. Dɣa taggara yezga-d gar sin ijudar refden-tt srusan-tt ttawin-tt ssarran-tt, ur teẓri amek tifrat. Tettru-yas imir i ugellid. Nni-as: "Ttxil-k ay agellid," nni-as, "kečč iɛlay ccan-ik, meqqer lqedr-ik gar ugdud-ik. Kečč i tzemreḍ, kra yellan d ttawil deg ufus-ik. Ttxil-k ɛell-as-d ttawil, yak wayi d mmi-k." Win imir iɛuhed-itt ur s-ibri taceṭṭaṭ alma yufa-d tifrat. Iɛedda ugellid-nni imir, iɣra-d i kra wi yellan d amussnaw neɣ d amɣar azemni tesduri tmurt-is, usan-d merra bedden-d gar ifassen-is, imla-yasen-d tadyant iḍran d mmi-s. Inna-yas: "Tura ssutureɣ zi-wen ad s-tafem tuffɣa." Ɛeddan imir imusnawen-nni d imɣaren izemniyen mcawaren waygar-asen, ufan-d ttawil gezmen awal belli ad zlun tafunast yesɛan aksum d aleqqaq, tettbin-d tezweɣ-is f lbeɛd. Imi ara d-awḍen ijudar-nni ad d-ssersen mmi-s n sselṭan, iqeddacen-nni ad sen-weddfen aksum-nni n tfunast. Ijudar-nni imir mi ara d-walin aksum-nni n tfunast, ad d-azzlen ɣur-s ad t-ččen, ad lthun zzi-s. Deg teswiɛt-nni, iqeddacen-nni ad d-azzlen ɣer mmi-s n sselṭan, ad t-id-jebden, ad t-id-sellken uqbel ad d-uɣalen ɣur-s ijudar-nni. Ihi akken i yella lḥal, tafunast temzel, tettwagezzer, aksum-is yersa ɣef lqermud n ssraya. Armi d ttnafṣa n yiḍ, ahnaya sin ijudar-nni s mmi-s n sselṭan zzin-d ɣer ssraya-nni. Mi t-id-ssersen f lqermud kan, rsant-d wallen-nsen nuni daɣen f uksum-nni n tfunast. Ǧǧan-d ilemẓi-nni f lqermud, serrḥen-as-d am učallaw, ssenčwen-t merra ur s-d-ǧǧin acemma, anagar rruḥ f weglim. Uzzlen imir ɣer uksum-nni ad t-ččen, iqeddacen n ugellid furṣen tagnit. Mi ẓran ijudar-nni dhan deg uksum-nni kan, uzzlen ɣer ilemẓi-nni mmi-s n sselṭan, ḥewṣen-t-id, sellken-t-id. Deg sya mi fukken ijudar-nni, ččan lammi ṛwan, ččuren iɛebbuṭen-nsen, tuɣ dayen teddez tebrez. Ayen i d-yeggran deg uksum-nni, wwin-t yid-sen srufiyen, ruḥen, ttun amdan-nni. Yuɣal-d imir lferḥ ɣer wexxam. Aqcic-nni yuɣal-d ɣer baba-s, yessemlal-it d Lunǧa ɣer tama-s. Tin tessared treyyes tban-d ṣṣifa-s. Wehmen akk deg-s medden amek lɣula turew-d tin ifazen gar tullas. Tura d lawan n tmeɣra-s, yendeh uberraḥ, slan merra medden yes, ttwaɛerḍen merra ɣer ɣur-s. Lunǧa yelli-s n Tteryel i ttaggaden medden merra, tuɣ ageldun, tuɣal d lalla-s n tullas, temmug-as tmeɣra. Kemmlen imir ussan-nsen deg lxir d lehna, ɛemren axxam, ǧǧan-d lwacul, tiqcicin d dderya, tadyant-nsen tekka-d akk ddunit, tewweḍ merra timura. D tayi i d tamacahut n Lunǧa yelli-s n Tteryel akked mmi-s n sselṭan. Tamɛayt-iw lwad lwad, ḥkiɣ-tt-id i warraw n leǧwad, imcumen ad ten-yexzu Rebbi, ma d nekkni ad ɣ-yeɛfu Rebbi. Tanemmirt-nwen d tameqqrant imi tellim almi d taggara n tmacahut-agi, ssarameɣ ad ɣ-d-tinim ṛṛay-nwen deg les commentaires. Mebla ma tettum ad ɣ-tefkem afud s les j'aime, s upartaji, s merci akked l'abonnement ijdiden, s wakka kan ara yifsus fell-aneɣ leqdic i wakken ara nkemmel. Timlilit did-wen ɣer la vidéo i d-iteddun ma yebɣa uḥnin, ǧǧiɣ-awen lehna.